Кандыг аарыглар дээрге, дегенеративный, дистрофический. Дегенерация дээрге чүл болуп турар? Дегенерация дээрге шимченмеске, бастырып каар дээр дээн кылыг бе? Азы дегенерация. Харын ындыг чогум дээстер ханам генерация, генерировать деп чүве. Генерировать дээрге ам чогаадыр, долдурар, кылыр дээн кылыр бе? Сөс бе? Бир-ле боттанып, чаартыр дээн. Бир-ле боттанып, бүдүп, тыптып турар дээн генерация дээн. Латиндан алыр болза, база ындыг бар. Ам де дээрге удурланышкы алыптадыг. Латиндиң база кожумаа эскендирле. Дедир чүүлдү айтып турар, кожумак болуп турар. Дегидрогеназа деп чүве-дир бе? Дегидрогеназа дээри гидро. Расщепление. Водородун аппааттар. Оон дегенерация дээри бир-ле харын-даа ам бүдүп, боттанып, тыптырының удурланышкы чүүлүн чугаалап турар. Эвээжеп, чидип турар, бастырып турар. Үрелип, эвээжеп турар. Бөдүүн чүве-дир, ам додо чыдыктар элеп турар. Элеп. Дыка бөдүүн чүве. Элеп чыдыктар. Ону элеп турар деп турар. Сөөктерниң шыңган-сиири элеп турар. Элеп каан аарыгларын эмнеп турар. Ам дистрофический. Ам дистрофический болза, чүү дээн болуп турар, дистрофический. Дистрофик деп аарыг улустар бар бе? Дистрофиктер. Дистрофиктер-даа. Дистрофик. Дыңнаан-даа алдым. Трофик. Логикам четпейн барды деп тур. Кара улаан кетпес. Трофус, трофик деп сөс бар чоп. Трофус. Чок болза, сен калмас. Латин дылдан трофус дээрге чемгелге дээн. Чемгелге. Питание, чемгелге дээн. Дис дээр. Дис. Удурланышкы бе азы бес деп тур бе? Чок, дис дээрге, дис дээрге бир-ле чүвениң баксырай бергенин айтып турар кожумак болуп турар. Чижээ. Харын ол дистрофия дээр ам чемгелгези баксырай берген. Шуут удурланышкы кылдыр эвес. Не болза чедир. Чили. Ана баксырай берген. Чадаганчак кылдыр баксырап каар-дыр. Ам баксырай берген айтып тур. Таптыг ёзулуг шынныг-даа болбайн турар. Ана баксырай. Шын чемненмейн барган эвес, ана чемгерери баксырай берген деп кылдыр. Дистрофический дээри. Чемгелгези шуут чиде бербейн. Шуут эки база эвес. Ам дистрофия дээр ындыг баксырай берген. Шала, шала, шала дезирек ындыг байдал болуп турар. Ам чемгелгези баксыраанындан сөөк-даяктың шыңган-сиириниң элеп калган аарыгларын тургузар, эмнээр, баш бурунгаар болдурбас. Эртем. Болдурбазын өөренип шинчилээр эмчи эртеминиң бир адыры болуп турар. Бир адырын мануальная терапия дээр. А орустап бар кезинде мануальная терапия. Ну, оон проявляющиеся функциональные нарушения чок деп турар. Проявляющиеся функциональные нарушения. Эң-не сөөлүнден ал. Кажан, заболевание, чок, заболевание дээш, проявляющиеся функциональные нарушения деп. Канчап, кандыг чылдагаан тудуп келген аарыглары? Чок. Заболевание, проявляющиеся функциональные нарушения дээр. Проявляться дээрге тыптып турар. Тыптып дээр. Көстүп турар. А, проявляться дээрге көстүп бээр. Көстүп бээр, илереп бээр. Илереп бээр. Ол аарыглар илереп турар. Канчаар илереп турар дээрге функциональный нарушение дээн чүве. Чок болза шимчемеске тыптып илереп бээр. Чок, чылдагаан эвес, ана илереп турарын чугаалап турар. А, канчап көстүп бээрин бе? Канчаар көстүп турарын, канчаар илереп турарын. Канчаар илереп турар дээрге функциональный нарушение деп турар. Нарушение дээрге кандыг-даа чүвениң баксырай бергени. Кыштап чораан чүве бичиилери, бир бо кыбытында шыңган бергедей берген болза, ынчап чоруур кижиниң ынчан-даа аарыг тудуп кээн деп баар, тыптып каптар аргазы. Чок, ында дээр болза, ону функциональный деп сөстү очулдурар баар. Мында функциональныйның бир ханы удурланышкы база эвес, ындыг ийи аңгы кезектери бар. Функциональное нарушение или структурное нарушение. Нарушение дээрге ханы баксырай берген дээн-дир. Оон структурный дээрге ол чижээлээрге шыңганның тургузуу шуут ханы үреп каан апарган дээр. Чижээлээрге ам сөөк болза сынып каан. Бүдүн турганче үреп каан апарган. Сиир болза үстүп каан, шыңган болза үстүп каан. Чаашты-дыр аа. Ындыг болуп турар ам. Ол аарыгларны болза, ханы аарыглар дээр болза, ындыг бар. Ханы ол болуушкуннарны, ол чүүлдерни травматология дээр. А структурный деп турар ол тургузууну күреп каан дээрге. Травматология үрүнө даарап баар, гипстеп баар, кескеш демир суп баар дейн кылды. Ам ол дээрге удурган шак чүл дээрге функциональный. Удурган шак база искан дээн чалаан ышкаш тургузуу чогум бүдүн. Ам функция дээр чүл? Ажылы, не? Ажылы күүсеп турар чүвези болуп турар эле. Ынчап кээрге функциональный нарушениелерге ажылы баксырай берген. Күүсеп турар чүүлү база баксырай берген болуп турар. Чогум тургузуу бүдүн. Күүсеп турар ажылы, аха. Чижээлээрге ам сээң сенде шыңган майып бе? Ийе. Бар. Дыглан. Чижээлээрге, бо шыңган ажылдавайн барган-дыр че. Бо шыңган ажылдавайн барган болза, чижээлээрге. Ян көдүртпейн баар. Чогум бүдүн тургузуу. Ам бо шыңганның ажылы болза, мынчаар сырып кээр. Аха. Ам ажыл баксырай бээрзе, маа чыдыр сыктынмас, чижээлээрге, маа чыдыр сыктынмаган чүве. Ынчап баар тааштыг көрген. Ам колдуу-ла моюн-майынга хамаарыштыр, шупту моюн-майын шыңганнар аңгы боор. Чедир мынчаар көрүнмес деп. Чедир көрүнмес дээн кылдакты көрүнүп турар, чедир көрүп шыдавас боор. Тааштыг. Ындыг болуп турар, ынчангаштың мануальный терапия деп чүвени ала, ам-на диктат болдурам, шупту сөс-бүзүн очулдургаш, ам катыштырып, мынчап херек көрээли деп. Холду эмнээшкин дээрге сөөк-даяктың шыңган-сиириниң чемгелгези баксыраанындан элеп калган аарыгларын өөредип шинчилээр эмчи эртеминиң өөрен чок, тургузар, эмнээр, баш бурунгаар болдурбас эмчи эртеминиң бир адыры болуп тур. Дээштиң сөөлгүзүн, сөөлгү ийи сөстү каап көр, шиирип чыкпас. Ора ажылы баксырай бээр кылдыр илереп бээр аарыгларның дээш, ийе. Ынчаар эгер аар. Эң сөөлүнден турар. Ийе, ийе. Тывада улус дег солун эвес-тир ындыг. Чүгле аяннажылгаларывыс база эгезинде бар эвес бе. Ярым холду эмнээшкин дээрге ажылы баксырай бээр кылдыр, күүсеп турар чүүлү баксырай бээр кылдыр илереп бээр сөөк-даяктың шыңган-сиириниң чемгелгези баксыраанындан элей берген аарыгларын тургузар, тодарадыр, баш бурунгаар болдурбас эмнээр эмчи эртеминиң бир адыры болуп турар. Ол ам. Чаңгалдыны бүдүн сайгарып алган. Ам ажылын ынчап турар, чугаалап-тыр. Бо шыңганның күүсеп турар ажылы баксырай бергенинден дээш, ынчан аңаа ынчап турар, чугаалаар дээдим ооран. Чеде ынча ашыланыр. Ынчаарга. Чижээлээрге бо холдуң күүсеп турар ажылының баксырай бергенинден тыптып, баксырай бергенинден сен. Бо хол, бо шыңганның күүсеп турар ажылы баксырай бээр кылдыр илереп бээр. Аха, илереп. Сөөк-даяктың шыңган-сиириниң чемгелгези баксыраанындан элей берген аарыгларын тодарадыр. Сөөк-даяктың чемгелгези баксыраанындан элеп калган аарыгларын, элей бээр аарыгларын дээш, элей бээр. Элей бээр. А, сөөк шыңганның элей бергени. Элей берген. Чок, сөөк шыңганнарның элей берген-даа. Элей берген. Чемгелгези баксырап каанындан сөөк шыңганнар элеп калган болуп турар. Ону ол аарыгларны бир эмчи эртеминиң бир адыры болуп. Хол-биле болуп турар, хол-биле. А, и хол-биле алган дээр. Ындыг болуп турар. Массажист, да, шешей да. Ол ылгалы хан тодаргазы ындыг болуп турар. Эк берген колдуу-ла ханам элей берген дээрге